Iimvumi kwiphondo laseMpuma Koloni zithi inkxaso-mali yongenelelo karhulumente kwicandelo lezobugcisa nenkcubeko izakuba likhubalo kakhulu. Abaculi bomculo wokholo ngabona baluve kakhulu ulwamvila nanjengoko intsholongwane yeCorona ihlasele kweli kancinci nje phambi kwempelaveki yepasika nelelona xesha benza ingeniso ngalo. Isebe lezobugcisa nenkcubeko kweli phondo libekele bucala isixa-mali esiyi-R15 million ukuncedisa iimvumi kwakunye nabadlali abachaphazeleke ngamandla ile ntsholongwane. Uyolanda Vuthela noyimvumi yegospile enembasa uqesha abantu abasibhozo xa kufuneke yokucula. Kutshanje ushicilela icwecwe lakhe elitsha, kodwa kumculo wakhe ugcwele uthule ezivenkileni nanjengoko umculo engathengiswa ngeli xesha. Ukuthengisa umculo wakhe online akuyonto imncedisa ncam nanjengoko uninzi lwabaxhasi bakhe besezilalini kwaye ngabantu abadala. Uthi ke kwachithwa izivumelwano benazo nalapho bezayocula kwimicimbi engapha kwama-30 phakathi koMarch no-August. Sekusondele ixesha lepasika, we get more bookings ngela xesha from different churches ezivaliweyo ngoku. We get more bookings even from the government, from the private sector, from individuals. Like imingcwabo, your celebrations or birthday celebrations. So it is affecting amandla amakhulu because ngoku this is what we do for living. Bakho ke nabo bangayithembi ukuba ingaba le nkqubo yokunikezelwa kwale mali iza kuhamba ngendlela kusini na, ingakumbi ukunikezeleni iimvume ezisezilalini kweli phondo. We have set the criteria, but in the main, the criteria seeks to say those who have lost income, whether they are individuals or organizations, they have lost income due to COVID-19, are welcome to apply. Iifom ke ziyafumaneka kwiwebsayithi yesebe nakwiiofisi zeengingqi ezikwiphondo jikelele. Kwiindaba ze-SABC, ndingubusisiwe Jemsana Mantashe, ndiseMonti.